Таң бұл көгі Джайзер, және мен көгі Дарибай бүгін роллер спорт жайында білуге келдім. Оның барлығы маған Диас айтып береді. Бастапқыда роликті конкилер қозғалыстың бір түрі болса, кейін экстремалды спорт түріне кірді. Оның бірнеше бағыты бар. Мысалы, спидскейтинг. Конкимен жылдамдыққа жүгіруге ұқсайды. Ролик киіп алып, е? Я, роликтің түрлері. Екіншісі мен айналысатын түрі. Агрессив инлайн. Ол роликпен секіру, сүйеніштермен сырғанау. Және фрискейтинг. Ол роликпен қалада қатынау түрі. Біздің денсаулығымызға бұл спорт қалай көмектеседі? Роллер. Жүгіруді алмастыра алатын спорт. Кардио жүрек қан айналымына жақсы. Дұрыс баланс ұстауды үйретеді. Егер экстремалды түрмен айналыссақ, әрине қауіпті. Бірақ басты қолды қорғайтын жабдықтарды кисек және дұрыс құласақ, қатты қорқынышты емес. Байқа, ой, мама. Элементтерді дұрыс үйренетін болсақ, және де құлауды дұрыс үйренсек, айналысуға болады екен. Қазір үйрен алам ба? Әрине, тұрып көріңіз. Мамен бар ғой, мынаны киіп жатқан өзіне де қорқып тұрмын. Қолыңызды беріңіз. Беріңізді. Ілмегін тартыңыз. Гоги, бері қараңыз. Біз роликпен жүрген кезде сәл еңкейеміз, тіземізді бүгеміз. Аяғымызды шұпырыштап қоямыз. Былай. Я, тіземіз бүгілі. Былай. Арқамыз бүгілі. Және белімізді. Сәл еңкейеміз осы жерден бастап оңға, солға. Оңға, солға. Оңға, солға жүреміз. Ал бастап көрейік. Бұл тарихи сәт. Бір қолымдан ұстаңыз. Қалай. Оңға, солға. Дұрыс, аяғыңызды көтере жүрсеңіз. Солға. Оңға, солға. Керемет шығып жатыр. Татырыңыз. Аяғыңызды бірге қойыңыз. Жинап алыңыз. Бір, екі. Міне. Артқа қайтамыз. Қазір. Екінші қолыңызды. Шықыламыз аяғымызды. Бір, екі, үш. Оңға, солға. Оңға, солға. Керемет, ақырын жіберем. Татырыңыз. Аяғыңыз бірге. Қорқпаңыз, жүре беріңіз. Он, сол, он. Аяңыз бүгілі, қолыңыз алдыда. Самолет құсап, қолыңызды жаймауға тұрсыңыз. Қолды бос ұстаңыз. Енді келесі шаққа. Қалай істеу? Кеттік. Солға, оңға, солға. Тарихи сәтіне бірінші құлауым. Байқаңыз. Достар, өте қиын, қызықты, экстримға толы. Көріңіздер, Гоги тексерді. Арғар неге жәнге қалдың?